La faille sous la dentelle. La vapeur du fer a ce sifflement tendre que je reconnais entre mille, un soupir d'eau domptée qui épouse les mailles avant de disparaître, pudeur d'orage retenu. Quand je baisse la grille de mon atelier et que la rue rend ses talons au trottoir, tout recommence ici à parler bas. Les mannequins alignés reprennent leur posture de confidente, la craie d'or dans son coquillage de porcelaine, les ciseaux posés en croix invitent au respect. Je vis entouré de tissus qui ont une mémoire plus fidèle que beaucoup d'êtres, la mousseline se souvient des doigts, Je m'appelle Anaïs. Je caude des silhouettes pour des corps qui n'osent pas encore être à eux-mêmes. On me confie des robes de scène et des corsets qu'on veut tenaces, des vestes qu'on rêve d'autorité, des traînes qui apprennent à tomber avec grâce. Mes mains parlent la langue des épingles, mes hanches savent quand un vêtement ment, mon oreille entend le froissement d'un satin comme on écoute une confidence. Je pourrais tout oublier du monde si la lumière sur la soie me fait signe. J'ai aimé Julien au premier ourlet qu'il a défait de l'index pour regarder comment tu caches l'évidence. Metteur en scène à la courtoisie de loups apprivoisés, il venait dans mon atelier comme on entre dans une loge. Il savait se taire près du fer, ne pas troubler la vapeur, regarder sans s'imposer. Il respirait les tissus comme d'autres humeraient un vin, et son rire savait ne pas voler le rôle principal. Nos jeudis se sont installés avec l'aisance d'une doublure. La dernière cliente partie, il glissait le verrou, posait sa veste sur la chaise. La première faille fut une odeur, non pas celle propre et un peu boisée de Julien, mais un sillage de figues sophistiquées, vernis sucré d'une gorge qui connaît la lumière. La seconde, un éclat d'or fixé au poil d'un de mes pinceaux, je ne pose jamais de feuilles d'or sur un corset, je préfère l'insolence d'une boutonnière bien tournée. Puis une trace de rouge vineux à l'intérieur d'un ruban, côté peau. Enfin coincé dans la bouche d'un mannequin, une épingle à tête nacrée d'un modèle que je n'achète pas. J'ai souri sans élégance, les traits. Julien a proposé d'ouvrir avant que je ne trouve les mots du reproche. Ouvrons mais à nos conditions, nous d'abord, personne de la troupe, pas d'actrice en répétition, on se dit avant pas après, on protège l'atelier, tu me promets de ne pas me mutiler, je te promets de ne pas te mentir par omission. Il a écrit ça aux doses d'un plan de scène, a signé d'un trait qui avait l'air sûr. J'ai posé la feuille sous un poids en fond, j'ai acquiescé comme on essaye un bustier trop serré par bravade. La liberté, je le croyais, s'ajuste. Nous avons tenu 2 semaines. La troisième, l'odeur de figue s'est faite bavarde. Sur le tapis de coupe, j'ai retrouvé une boucle de cheveux d'un blond qui n'était pas le mien, dans ma boîte à épingles, une mèche si fine qu'elle semblait tissée. J'ai déplacé d'un geste minuscule mon maître ruban une manie, je le laisse toujours plié en escargot, la languette verte visible, quelqu'un l'avait roulé serré et rangé en bleu vers l'extérieur. Les lieux comme les tissus gardent le souvenir des mains. Et elle s'appelait Léonie. Premier rôle d'une comédie contemporaine, bouche rouge qui sait qu'on la regarde, peau qui demande des projecteurs. Elle parlait peu, se faisait apporter le silence comme un accessoire, regardait mes mannequins avec un ennui poli. Elle avait les yeux d'une enfant qui a appris trop vite à ne pas pleurer. La figue était à elle mélange de crème coûteuse et de promesses. Je l'ai saluée comme on salue les satins fragiles, sans y poser la craie. Je n'ai pas piégé la poignée de la porte avec de la poudre, ni placé de ruban sur les charnières. Je n'ai pas mis l'atelier à mon service de gendarme. À la place, j'ai cousu un point invisible dans l'ourlet d'une robe, un fil d'un violet que je n'utilise jamais. S'il revenait déplacé, je saurais. J'ai laissé une épingle courbe cachée dans la jupe d'essayage. Si elle trouvait un autre usage, on me l'avouerait malgré soi. J'ai demandé à Julien de me dire avant, il m'a dit après. Sa bouche avait le goût d'un taxi qu'on ferme trop vite. Ce qui m'a empêché de me raidir en statue, c'est la matière. Je me suis jetée dans les étoffes pour ne pas construire de tribunaux. Une mariée m'a confié un tulle qui pleurait, je lui ai offert une doublure qui savait absorber les larmes sans s'en vanter. Un danseur a réclamé un pantalon qui cède sans faillir, je lui ai cousu un secret au creux de la cuisse, une marge de vie. Une vieille dame a voulu que je recouse des souvenirs dans une robe de grand soir. J'ai pris chaque mot au point arrière, j'ai compris que la fidélité ressemble parfois. C'est un homme venu du chocolat qui a déplacé la lumière. Nadir a poussé la porte un mardi avec l'odeur du cacao dans la barbe et la chaleur d'un four encore au ventre. Maître chocolatier de rue plus loin,
Il cherchait des rubans pour empaqueter des boîtes qui font trembler les doigts, il tenait ses paumes comme on tient des tasses très pleines, ses yeux avaient ce brin que le jour n'arrive pas à diluer. Il s'est arrêté devant les dentelles anciennes, a demandé s'il pouvait toucher du bout de la phalange, promis, je lui ai montré comment l'on. Nous nous sommes donné rendez-vous un soir où la pluie a lavé la ville jusqu'à l'os. Il a déboulé avec une boîte encore tiède, à l'intérieur des carrés luisants qui reflétaient le néon comme un lac. Il m'a tendu un morceau, a posé son index sous mon poignet pour que je le croque au-dessus de sa main. Le chocolat s'est cassé net, j'ai senti derrière l'amertume une vanille qui aurait aimé voler. Tu as entendu, a-t-il demandé. J'ai hoché la tête, le craquement à des cousins du côté du fil qui cède. La première fois que sa bouche a trou. Avec Nadir, je n'ai pas eu besoin d'inventer des règles. Il avait l'élégance pratique des gens qui respectent les lieux. Pas de doigts collants près de la faille, pas de baiser au-dessus d'un satin ivoire, pas de geste trop grand quand la vapeur du fer respire. Nous avons élu un banc au fond, à côté des boîtes à boutons, un coin d'escalier qui grince comme un rire coupable, le toit contre la gaine d'extraction où le vent cherche à lire nos doses. Il ne parlait pas de promesses, il faisait la vaisselle, essuyait mes ciseaux d'un torchon propre. Julien a imaginé sa grande soirée, le bal des costumes. Les partenaires adorent ces nuits où on expose le mot artisanal sous vitrine, où les flashs avalent le travail, où les rires font mine de ne pas déranger les tissus. L'affiche promettait visite de l'atelier, essayage en direct, secret de couturière. J'ai accepté par orgueil et par fidélité à mes étoffes. Léonie est arrivée en retard, robe colonne, bouche prête, la figue marchait devant elle comme un étendard. Julien suivait un pas trop proche pour l'innocence. Je les ai. La foule a commencé polie, puis le vin a desserré les coutures. On a demandé des trucs de défilé, on a ri en se piquant, on a voulu voir sous la jupe, j'ai appris à faire reculer avec un sourire. J'ai baissé d'un cran la lampe sur la table principale, trop de lumière rend le tulle vulgaire. J'ai confié à la ventilation la mission d'emporter la figue. Nadir s'est tenu près du miroir, chemise claire, un peu de cacao sous l'ongle. Il regardait à travers moi comme on regarde une scène qu'on ne veut pas interrompre. Quand Léonie s'est approchée, a caressé un corset en soie comme on flatte un animal prêt au caprice. Vous croyez qu'une femme peut respirer là-dedans? J'ai souri, les femmes respirent même quand on leur demande l'impossible. Elle a posé sa gorge contre l'étoffe, a regardé Julien du coin des cils, a laissé tomber une épingle à mes pieds comme on laisse une mue. Je n'ai pas ramassé, je n'ai pas fait de scène. J'avais l'atelier pour moi, je n'allais pas l'humilier. Après les applaudissements qui sonnent faux, j'ai monté l'échelle qui mène au toit, sans regarder si l'un ou l'autre suivait. La ville luisait comme un drap humide. Nadir m'a rejointe, n'a pas dit mon prénom, a simplement glissé sa main dans la mienne. On t'a poussé dans l'ombre, il a dit, mais c'était une constatation, pas une plainte. J'ai posé mon front contre sa joue, j'ai respiré le cacao encore dans ses pores. Sa bouche a trouvé la mienne, lente, sûre. Mes doigts ont cherché le bord de sa chemise, mon ventre a appris ce qu'il savait déjà. Nous avons. Il existe une version de cette soirée où je renverse volontairement un pot de paillettes sur la robe de Léonie, où je tire un fil apparent dans son ourlet, où je prononce des phrases que les réseaux adorent. Je n'ai pas la compétence du théâtre. J'ai celle des coutures, je sais où tirer pour que ça tienne. Alors je n'ai rien déchiré. J'ai posé ma fatigue dans ma petite caisse de bois où je range les rubans, j'ai enroulé la soirée autour d'un carton, j'ai mis une épingle pour qu'elle ne s'enfuit pas. Le lendemain, j'ai ouvert Pluton. Mes tissus n'aiment pas qu'on les laisse seuls après un bal. J'ai remis à leur place les épingles vagabondes, j'ai caressé les plis qui portent des mains étrangères, j'ai jeté la figue au dehors. Dans le petit pot de verre, j'ai glissé l'épingle à tête nacrée, non pour me flageller, mais pour me souvenir du poids exact d'un mensonge. Nadir a déposé sur ma table, sans mot, une boîte de chocolat pour l'après. À l'intérieur, un carré très sombre, un autre lait, un praliné piquant, un dernier au poivre long. Julien a trouvé des mots. On a tout confondu. J'ai répondu oui, puis je ne veux plus confondre. Les avocats ont faufilé des phrases pour nous propres et trop longues. La troupe a plié ses costumes, Léonie a glissé sa robe dans une housse, la figue a déménagé ailleurs. Parfois le soir en sortant j'entends les répétitions à travers le mur, je souhaite à Julien une scène où il saura laisser les gens respirer. Je lui souhaite une femme qui aime la lumière.
Je me souhaite des tissus qui la boivent doucement. Avec Nadir, l'érotisme s'est inventé une grammaire à hauteur d'établi. Il pose son index sur la naissance de ma hanche quand je fixe une épaule. Il m'apprend sans phrase la patience de la fonte, il rit quand la vapeur nous colle au front. Nous évitons les bouches au-dessus des ivoires, nous sommes plus audacieux près des calicots, les tissus pauvres sont généreux de secrets. Quand il descend le rideau, il le fait claquer avec l'autorité d'un point final. Puis il me vole une minute que je gardais pour vérifier une doublure, et je la lui donne avec. Un jeudi, une jeune fille est venue avec une jupe qu'elle avait elle-même cousue, fierté gauche et ourlet de travers. Elle m'a demandé si les tissus, quand on les a forcés, peuvent reprendre leur chute. Pas pardonner, reprendre. J'ai souri. Oui, on défait, on recommence, on laisse reposer, on ne serre pas par peur, on tient par amour. Elle a hoché la tête avec cet air de soldat que j'aime chez celles qui n'ont pas encore choisi de renoncer. Je lui ai prêté mon plioir. Elle l'a tenu comme un talisman. J'ai pensé que mon métier me sauve de faim. Si vous passez un soir devant ma vitrine et que la lampe rasante éclaire ma nuque, sachez que je remercie. Je remercie la craie de n'avoir pas écrit trop vite ce que je ne pouvais pas porter. Je remercie la vapeur de n'avoir pas rendu nos baisers visibles. Je remercie les rubans de savoir ligoter ensemble deux vérités sans faire saigner l'une d'elles. Vous ne verrez pas le petit pot de verre, il n'appartient qu'aux nuits, mais vous entendrez peut-être les ciseaux se refermer avec ce bruit qui promet de la tenue. Je baisse les lumières dans l'ordre qui rassure les étoffes. D'abord la bande claire au-dessus de la table, parce qu'elle aime durer, ensuite la suspension du fond, capricieux, enfin la veilleuse de la presse pour qu'elle n'ait pas peur du noir. Nadir glisse sa main dans ma poche comme on glisse un talon de fil. Nous descendons l'escalier en dosant nos pas, parce que chaque marche sait qui a fait l'amour ici. Dehors la ville noue la nuit à sa taille, dedans une dentelle respire, je ferme. Je laisse la faille où elle est au creux de la peau, là où l'on sait des